na sinak an langhter. Ka ca an ṭha nih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka ca an ṭha. Ka ca an ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung i thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Ta ka duh. Tuchun ah hin mi tampi nan chuak kan lawm. Khrihfabu kan dam hna ti kha ka van hmuh tikah lawmhnak bia kan van chim. Bible ca ka rel lai, hramthok thla kan cam lai. Cun worship kan van kal lai. Kanmah le kan caan cio te kha tuchun hman khawh kan zuam hna lai. Hi ka rami vialte Bawipa nih thluachuah an pek ti te kha van chim ta ka duh. Bible ca kan van rel ta lai. Nan theih zungzalmi Salm 106 caang khatnak ka tein Bawipa cu thangṭhat ko u, Bawipa sinah lawmhnak biachim, bia chim tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan camnak si rih lai. Thlacam hna usih kan zapi te. A dawtnak he khat i zungzal in lam a kan hruai zungzal tuk piak Pathian na ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Tuchun zanlei caan zong nangmah thangṭhat ko dingin hi vial na fale lam na kan hruai i Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek rih caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa nangmah nih kan pumhnak Bawipa a hramthawk in a dongh tiang nangmah nih kan umpi law Bawipa na hlathiang sak dingmi siseh solo sak dingmi siseh na thawngṭha kan theih dingmi zong Bawipa nangmah nih nangmah sunparnak le lianngannak caah si dih ko seh. Bawipa kan pumhnak a hramthawk an dongh tiang nangmah nih na thlarau thiang kan umpi zungzal ko tiah na sinah zaangfah in thla ka cam ka biak Pathian no. Amen. Mah tu bantukin Pathian thangṭhatnak caan ah phaktertu Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah thangṭhat ding in ram kan rak dir ding in sawm hna. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan i kamnak zalam. Lamhruaitu le hupengtu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding i mi cheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaangtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianhngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Pathian sakmi Pathian in ṭhangpek piak seh. Kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Bawipa duh a daw i thangṭhat awk tlak si tiah a hong chuakmi a biakinn thiang ah a ṭhumi vialte nan zapi te si online ah kan telpimi fanu fapa vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih a mithmai nan cungah tlunter zungzal ko seh. Tuzing cu Christmas zing a si rua ka ti hla ka sak ah khan kan worship hna nih aa sunglawi tein kan media kan music hna nih sunglawi tein nan kan hruaimi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Nan awzai nan sining nan thiamnak vialte Bawipa nih sunparnak in hmang chin ko hna seh. Tuchun hi kan Khrihfabu thluachuah kan hmu pumpitu lawmhpitu Pathian sinah thangṭhatpitu hawikom dawt kan nei hna i cute cu donnak te kan van tuah ta lai i cu hlan te ah hi kan Buffalo len a kan tlawnpiaktu ka hin nu Biak Tin Joseph le Joshua kha nan tonak tein Bawi Khrih min van dir ding ka van in sawm ta hna. E ka zon te hin dir van dir ko rih law kan i lawm tuk hringhran. Cu kho cun ka hin Kimun Ministry lei in kan Pathian rian ṭuan cuahmi mi hna even TL Joshua Thang Bawi Khrih min tein van dir ding ka van in sawm ta. Pahnihnak ah Even Ram Uk Thang Bawi Khrih min dir ding ka van in sawm. Pathumnak ah Even Zing Tial dir ding ka van in sawm. Palinak ah ka hin Even Sony Ngun Awi dir ding ka van in sawm. Cu ko cun hika Kimun Ministry lei in Pathian crusade kong he pehtlai rak rami Moi Moi nu le pa zong kha ka zon ten dir ding ka van in sawm ta hna. Cun hi ministry conference ka te hin te hmun khatai kan to. Cun hi crusade kong he pehtlai in a rak rami nan min kan chim khawh lomi tete hna siseh a dangdang tein a van kan pumpi tu an um ahcun Bawi Khrih min ten dir ding ka van in sawm ta hna. Kan um rua lo ti. Sile Buffalo lei na kan a kan tlawngmi annih hi mopuai ah rak ra ding an si i tuan tein an rak ra. Nan cungah kan i lawm, na kan pumpi ca kan i lawm. Kemal Ministry zong nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa ram kauhnak ding caah tiin hawi sinah a pha kho lomi a tlu a rilmi hna chanchuah dingin thlarau zawn ruahnak he hiti bantuk kan khua kan ram kan state te ah hiti bantuk in crusade nan tuahmi a sunglawi tuk. Bawipa nih in hngalhpiak hna seh, nan retheihnak ah thlawn chuah hna seh. Leipin le zongah Kimit Ministry zong Bawipa nih lam ṭha hruai chin lengmang ko seh ti te kha Khrihfabu nih thlaza kan in campi ve hna. Kan i lawm tuk hleicen tuchun ah hmunkhat te Pathian kan thangṭhat khawh ṭimi hi Bawipa thawng lawng lawng na si. Kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ka van duh si le ECBC Khrihfabu nih a kan pumpi mi lunglawm te kan don hna tinak ah kan zapei beng ta seh. Siseh nan to kho. Kan i lawm tuk hringhran. Lunglawmhnak pepar tein kan van chim ta kan van duhmi si. Lunglawmhnak langhter kan van duhmi cu hika zun te hin kan Khrihfabu mission hruainak in Kawlram lei ah tlung dingin an i timtuah i ai timtuahmi kan member chungin kan pastor Mang Lian Thang siseh ka hin kan upa hna nan dihlak cung kan i lawm. Cu kalnak kong he pehtlai te cun nan thilri tete kan miphun hawi sinah hrawmh ve ding in tiah kan rak in thanh hna i nan van put i kan i lawm taktak. Cha school lei kalnak hin nan zoh si si ahcun a tuntun bang an um. Cucu nun hrawmhnak in nan rak pekmi si i nan cungah kan i lawm. Tuchun hi kha scan hen van put ni kha dongh ni si caah nan inn ah put awk nai chiah ko rih si ahcun tuchun ah hin van put law hmaizarh ni khat ni ah kan nu le nih an zoh la le certify in tuah la le cuti te cun ka ka hin kan pale nih kan pastor te nih kan u kan nau caah te khan kan thilpuan te an va phut te lai. A pe chantu a hrawmtu fanu fapa vialte nan cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Hi mission trip zong Bawipa nih thluachuah ko seh ti te kha lunglawmhnak pehpar tein chim kan van duhmi si. Lawmhnak pehpar in chim kan van duh ṭhanmi kumpi kum khat chung calendar ah kan i neih vemi ECBYF mino hna hruainak in gospel concert nizan ah sunglawi tein nan kan tuahpiak khawh caah kan i lawm tuk. Special guest Tawk Hnin Thang zong auh si i hmun khat ah Bawipa kan thangṭhat ṭi khawh hna. A rak chuak khomi nan cung kan i lawm, a chuak kho rih lomi fanu fapa zong kan in hlam hna. Hi pin le cun Khrihfabu bantuk program kan neih tete an i tel khawh zungzal zong i zuam hna si tiah kan in sawm hna. Kan program kan hmanmi a hram thong lai dongh tiang a sunglawi tuk hringhran. Bawipa zong ai lawm hrimhrim la tiah ka ruah. Hi bantukin a kan timtuah piaktu rethei thaba vialmi mino nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak pehpar tein chim kan van duhmi si. Lawmhnak pakhat peh kan duhmi cu nizan ah nizan le tuchun ah kan hman cuahmahmi kan ram kan miphun kum thum le thlariat chung hramhram in uknak lak ruangah harsatnak kan tong, kan zawn kan zai i kan tli kan zam i kan thisen tampi a luang i kutke tlamtling lo temtuarmi tampi kan hawile caah tiin CBC USA kan hruainak in ram pumpi caah thlacamnak, miphun ram caah thlacamnak nizan ah minung 40 biakinn ah kan nei i a sunglawi tuk hringhran. Rami vialte nan cungah kan i lawm tuk. Cu ah cun nikhat ni hlawh te zong i pe seh kan ti. Nizan ka minung 40 an si i dollar 2400 le fanghra a chuak. Tuchun zongah tampi nan van i ken la tiah zumhnak kan nei. Nikhat kan ni hlawh te kha si ko. Thingthei ṭuanmi nih, warehouse ṭuanmi nih, self employed nih khate kan nikhat kan ni hlawh te kha khate kha kan pekmi a si i minung 250 tal cu rian kan ṭuan la tiah hika hin ruahdam a si i minung pakhat nih 80 kan pek si si ahcun dollar 20,000 a chuak. Dollar 20,000 nih cun kan miphun hawi kha tampi ṭhathnemnak a pek, ruahchannak a pek hna. A chanbaumi, ei awk a nei lomi, a hliam tuarmi tam tuk a bawmhchanh hna ding si caah atu te ah a kut ai hummi zong siseh, atu ah a van keng rih lomi te zong nan um sual sual zong si si le upa te sin zongah tuchun dih hlan te ah pek khawh chan khawh rak i zuam hna usih. Bawipa nih thlua kan chuahmi te mipi nun hrawmh a si caah ti kha te thanh le sawm kan van in duh hna. Pe chan cangmi fanu fapa vialte cung zongah Bawipa nih thar thluachuahnak pe ko seh ti te kha hika zawn te hi chim kan van duh. Tuchun hi pek a donghnak si. Thaizing lei cun CBC USA cung le kan kuat cang lai ti te kha nolh ta kan van duhmi si. Tuchun hi kan pastor Reverend Dr. Chan Chum Hei Mialoki ECBC Khrihfabu ah Bible Conference an sawm i a va telpi hna kan sin ai tel kho lo. Bawipa nih hmurka leidang a hman i dam le lawm tein kan sin a phak khawh nak ding caah thla campiak hna si ti te kha nolh ta kan van duh. Bawipa nih caan ṭha, caan sung le caan duhnung a kan pek si ahcun hmai zarh zarh tani cu thong chungkhar le nih thanh cang bantuk khan kan mino ah kan i bochanmi leng Ngun Za Cuai le Pastor Henry Cung Lian Uk thiangmi ṭhitumnak in caan hman ding a si. Khrihfabu nih kap hnih chungkhar nih an in an rak kan sawm bantuk Khrihfabu member a fa bik ngan bik tiang an kan sawm bantukin hi kan mino hna kan pastor te hna a thiang ṭhitumnak thlacamnak ah nan zapi tein chuak ding kan in sawm hna. Pastor Henry Cung Lian Uk hi Reverend Hrangkap te Khrihfabu ah pastor a ṭuan cuahmah mi si i tuzing te zong ah hmurka te neih kha tuzing cu hong kan dirpiak law keimah pumpak te rak rat i Khrihfabu vialte sawm kan duh tuk hna sihmanhsehlaw Khrihfabu ah rian kan ṭuan ve caah ka rak ra kho lo keimah ai-aw tein Khrihfabu kan in bochan hna kan chiat kan ṭhatnak ah kan hong kan tawlrel kan lawmhpi ve u kan ni sunglawi thla kan campi ve u ti kha sawmnak te zong ti caah hi kan ni sunglawi zongah minung tampi kan zapi tein chuah khawh i zuam hna si zanlei suimilam pahnih zarh tini ah thiangmi ṭhitumnak hika te hin tuah a si lai ti te kha sawm kan in duh hna. A nuammi Bawipa nih a hmanmi chungkhar dawh chungkhar ṭha Bawipa nih hi chungkhar zong Bawipa nih thlawchuak in chuak ko hna seh lam in hruai ko hna seh nikhua caan ṭha zong in pe ko hna seh ti te kha hika zawn tein nolh le sawm kan van in duhmi hna si. Tu thla chung hi Tu thla October ni 18 ni 19 hi kum khat chungah kan tuah lengmangmi a biathiang thuk deuh kau deuh in kan theih khawhnak ding caah Bible Conference Reverend Dr. Tawk Lian sawm in program kan nei i ni 18 le ni 19 ning ani le zarhteni ah a si lai. October ni 18 in 19 cucaah cun kan schedule tete zong kha zoh hna sih law hi ni sunglawi ah Bible conference sunglawi ten kan Khrihfabu ah kan tuah hna lai. Bawipa nih nikhua caan ṭha zong kan pe seh law hi program zong tlamtlinter seh ti kha hlan kan ten thawngthanh le sawm kan van duhmi hna si. Hmaizarh hi Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun kan Khrihfabu ah tukhaltu ah a chiahmi hna kan pastor te sinah dawtnak langhternak kan neihmi Pastor Appreciation Sunday in caan a hmang ding kan si. Kum dang kan tuah tawn bantuk te khan kan tuah ṭhan lai. Hi kan pastor te Bawipa nih turun khal dingah chiahmi hna a fapa le a fanu hna sinah dawtnak langhternak ding caah cabawm tete zong in van i pek i van i ken i pastor ti tein a leng te nan ṭial lai i cuti te cu dawtnak langhternak ah Khrihfabu member a fa bik na ngan bik zong van i zuam hna si ti zong sawm kan in duh ko hna. Kan pastor te hna hi luhlin in a rian a ṭuan sawsawhmi an si lo. Thlarau caah a kan cawmtu an si. Hi kan pastor te caah dawtnak langhternak ding caah zaanghlei zong cawi hna si, pekchanh khawh zong i zuam hna si ti te kha sawm kan van in duh hna. Sunglawi taktak in hmai zarhzarh pini cu kan pastor te a upat peknak an caan kan hman lai caah atu ah a phak kho rih lomi kan innpa chakthlang zong sawm in hmunkhat ah hika hin Pathian thangṭhatnak le pastor te upat peknak in caan kan hmang la ti te kha hika zawn te hin sawm le thanh kan man in duh hna. Tuzan zong kan nu le hruainak in Khrihfabu tuzan ah hika hin pumhnak um lai, kan senior pastor nih thawngṭha kan chim lai, minung tampi pumh khawh i zuam hna si ti kha ka zawn te hin Khrihfabu lei in thawng kan man in thanh khawh mi hna si. Tuzing cung len tang len caan a kan hman piaktu fanu fapa vialte hna Bawipa nih a mithmai in langhter hna seh, sunparnak in hmang ko hna si ti kha kan kan thawngthanh khawh mi siseh, tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi te kan dir lai, thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Maw thong tampi nih hla an sa, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian tlanhnak thawngṭha le. Dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak. Kan siangpahrang a kan hruaitu, ṭhawnnak run kan pe tuah, ṭhawnnak run kan pe tuah. Vawlei cung mi vialte sinah na ṭha chin than awkah, na ṭha chin than awkah, na ṭha chin than awkah. Kan Bawi Jesuh na min thiang hi damnak le hna ngamnak, damnak le hna ngamnak, mi sual mi vialte hna caah daihnak nunnak a si, daihnak nunnak a si, daihnak nunnak a si. Sualnak vialte teitu nih cun chuahnak nawl a pek hna, chuahnak nawl a pek hna. A thur bik ca thi a thlet i kei ca zong a si ve, kei ca zong a si ve, kei ca zong a si ve. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Lai. Atu cu kan chawn Pathian kan thangṭhatnak si lai i kan pa le chakawltu ding le Pathian thangṭhatnak hlasatu ding ka hmailei te rak kan chuahpiak law ti ka Jesuh Khrih min kan van nawl hna. Cathiang kan van rel ta lai. Deuteronomy 14 22nak ka te hi. Kum fate in lo in a chuakmi nan thlaici theipar vialte cu cheuhra ah cheukhat nan pekchanh lai. Bawipa na Pathian kha ṭih awk nan hngalh zungzal nakhnga nan rawl chungin siseh, nan mitsur hang chungin siseh, nan chiti chungin siseh cheuhra cheukhat le nan saṭhil run chung le nan tuurun chung i fater hna cu Bawipa na Pathian hmaiah a min umnak ding i a thim hngami hmun ah cun nan ei lai. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak kan pek pek ko seh. Zungzal kan nunnak lam kan hruai i kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Nangmah nih lam na kan hruai i tuzing caan ṭha hna zong ah nangmah thangṭhat kho ding in minung hi vial damnak na kan pek i chuah khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk ning kan thangṭhat ko. Tuzing kan nangmah thangṭhatnak kan rat tikah kan pum lawng si loin nangmah sin in chaw tlawmpal te kan sian tawk cio kan rak ken. Dawtu ka Pathian calawng si lo tuzing caan ah ka pa ka Pathian cheu hra cheu ka tin siseh pangpar hlutnak in siseh ka pa tuzing caan ah miharsa hna caah kan ti khawh tawk nikhat ni hlawh te siseh a phunphun kan rak put cang. Dawtu ka Pathian hi kan chaw vialte hi ka pa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak. Na ram kauhnak ca cang ko seh, nangmah an hngal lomi hna nih nangmah an in hngalhnak ah cang seh law hmeinu hmeipa ngakṭah harsa hna ei awk din awk a nei lomi caah ka pa hnangam le lunglawm tein ka pa ka Pathian an hmuhnak le an i lawmhnak ah cang ko seh. Hi kan chaw nangmah thluachuahnak kan pek piak ko. Dawtu ka Pathian calong sir i lo tu zing caan ah petu vialte cung an thluachuahnak tlung ko seh. Dawtu ka Pathian nangmah sin pek hi ka pa a sungh lo zia le kan caah hlawknak a si zia, kan taksa thlarau thinlung ah damnak kan hmuh zia pumpak cio nangmah kan fianter chin lengmang law nangmah sin pek ah hin ka pa ka Pathian thluachuahnak a um zia hi pumpak cio nangmah nih kan hngalhter law hinakin hmailei caan zong a pe kho chin lengmang mi kan si khawh nakhnga nangmah thluachuahnak kan pek piak ko. Tuzing caan ah ka pa kan chaw kan va kan sining kan zeizong vialte nangmah ka ti a ṭha bik in thlua kan chuah le ka pa nangmah nih kan dirpi zungzal ko tiin na fapa Jesuh Khrih min sin zaangfah in thla ka cam ka biakmi pa Pathian nung. Amen. Lunglawmhnak nih a kan nun a nuam lai maw tiva ral kan i ton ah a daw tiva ral ah khin sui nan remmi inn ah vawlei chawhlawn vialte an lo lai zungzal nunnak khua kan phak tikah khi khua ruahharnak nih a tlun tikah van ah hla kan sa lai. Vancung sui ṭhutdan cungah kan sa tik Thang ṭhatnak lampi ah vanmi he hla kan sa ṭi tikah van cung hla kan sa in mithiang mi he kan lung aa lawm lai. Zeitluk lawmhnak dah a si khi khua ruahharnak nih a tlun tikah van ah hla kan sa lai. Kan hawi dawtmi hna he Pathian sin ah kam ciami chung kan um lai. A kam cia ram chungah khin a kam cia tiva ral ah zingka tein amah orhlei ah a kan khamnak hla kha kan sa lai. Khi khua ruahharnak nih a tlun tikah van ah hla kan sa lai. ah kan kal lai. Khi khua nuamhnak ram ah a zungzal in kan um zungzal lai. Zoh tuah Bawipa lianngannak thawngin. Khi khua ruahharnak nih a tlun tikah van ah hla kan sa lai. Vancung sui ṭhutdan cungah kan sa ti. Thang ṭhatnak lampi ah Vanmi he hla kan sa ṭi tikah van cung hla kan sa in mithiang mi he kan lung a lawm lai. Zeitluk lawmhnak dah a si khi khua ruahharnak nih a tlun tikah van ah hla kan sa lai. Kan zapi tein Pathian bia relṭi dingin kan sawm hna. Kan rel dingmi Peter kuatkhat a ngan pahnih a hme 11 in 17 tiang si lai ruangin relṭi hna u sih. Ka dawtmi ka hawi hna, hi vawlei cungah khualzam nan si bantukin thlarau he aa do zungzalmi pumsa duhnak hi i theiter hna hlah u tiah kan nawl hna. Nan ziaza kha lakimi hmanh nih a ṭha an timi sisehlaw, atu ahcun miṭhalo tiah an in ti ko hna lai nain nuncan ṭha in nan nun kha amah hrimhrim nih an hmuh lai i Pathian cu mi vialte biaceih awk i a rat ni ahcun an thangṭhat lai. Bawipa ruangah nawl ngeimi hna kha a nawl ngai ko hna u. Nawl ngeihnak sang bik a ngeimi siangpahrang kha a nawl ngai u law ṭhatlonak a tuahtu hna dantat awkah le ṭhatnak a tuahtu hna thangṭhatnak pek awkah a tlami bawi hna zong kha a nawl ngai ko hna u. Zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha thil ṭha nan tuahmi in chim awk hngal loin tuah hlah u ti kha Pathian duhnak a si. A luatmi bantukin um u, sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak khualnak ah hmang hlah u. Pathian sal bantuk tu in nung u. Mi vialte kha upat hna u. Zumhnak in nan unau a simi kha daw hna u. Pathian kha ṭih u law siangpahrang kha hmaizah u. Pathian nih thluachuahnak pekpiak ko seh. Kan biakmi kan Pathian Bawipa nangmah nih na kan zangfah i ni ceu dawh na kan hmuhter caah kan i lawm. Bawipa tu caan ah na fale i kan hmai a rak chuakmi vialte hna caah Bawipa thlacam dingin ka dir. Bawipa hmurka ṭha le aw ṭha le kha na duhmi si lo i Bawipa minung mi hna zong nih kan thiam in kan tlihmi zong a si fawn lo. Bawipa tu tu caan ah Bawipa hika na biakinn thiang ah a ṭhumi vialte hna Bawipa lam a kan hruaitu na si bantukin Bawipa nangmah bochan bu le nangmah hngatchan bu in zumhnak ruahchannak in na hmai rak rami vialte hna thinlung ah Bawipa an i ruahchan ning le an i zumh ning in Bawipa tlamtlinter law nang nih na thluachuahnak hrawmh ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nangmah nih vawlei ah nunnak caan na kan pek chungah Bawipa nangmah lawmhnak kha a tuahtu kan si i nangmah lawmhtertu thil a kawlmi kan sinak hnga ding caah na fale Bawipa nang nih kan bawm ṭhan ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, hika member chungin hmunki kakip ummi ar inn lei a ummi sinah seh, rian a ummi vialte sinah seh, Bawipa nifatin kan nunnak hi Bawipa nangmah biaknak a si. Kan nuncan hi nangmah biak a si, nangmah thangṭhat a si ti kan theih i Bawipa kan umnak hmun cio in Bawipa kan pawngkam hna caah nangmah thangṭhatnak, nangmah kan in biaknak a langhtertu kan sinak hnga ding caah nang nih kan hmang law Bawipa nang nih kan bawm ko tiah thla kan cam. Bawipa ka hin a kan hruaitu dingah Bawipa nangmah nih na kan pekmi kan pastor te Bawipa nangmah biatak ah ralṭha tein an dir i nan fale kan tlau lonak hnga ding caah kan i palh lonak hnga ding caah hruaitu ṭha bik Bawipa nangmah nih na hmang hna law Bawipa kan zapi te hi Khrihfabu nih na sunparnak a lang i na lawmhnak a tlinter khawhnak hnga ding caah nang nih kan bawm ko. Bawipa kan Pathian pumlawng lo in ummi kan nu le hna Bawipa nangmah nih caan phak dingah nangmah nih damnak pe hna law tlamtling tein rosung na pekmi hna kan hmuh khawhnak hnga ding caah na kut cak in lamhruai ko hna. Bawipa pinlei ah cha school kan fale Bawipa caan an hmang. Bawipa an sasama te hna hmangin Bawipa nangmah nih kan fale te sinah bia na chimmi kha Bawipa kan fale hna nih an theih tikah an thinlung ah rian a ṭuan i nifatin an ṭhanh bantukin Bawipa nangmah duhnak ah a ṭhangmi an si i Bawipa nangmah nih bawm ko hna tiah thla kan cam. Tuni caan ah Bawipa nangmah nih na kan hruai ti kan hngalh caah kan i lawm. Bawipa hika kan rat tikah Bawipa zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Bawipa nangmah kha an bochan i nangmah kha an hngatchanmi kan si khawhnak ding caah nangmah lila nih kan bawmh. Kan saduhthah le kan kan duhmi a tlin khawhnak dingah Bawipa nangmah bochan a herh zia kha Bawipa nih kan hngalhter law Bawipa kan ruahnak kan zeizong vialte nangmah kan i hngatnak ding caah Bawipa nangmah nih kan hruai ko. Bawipa vawlei a si kan kawlhawlnak cio ah kan khuasaknak cio ah Bawipa harsatnak tete um lai sihmanhsehlaw Bawipa hi kan vawlei kan nun chungah kan tonmi vialte hna hi Bawipa hlatialtu nih ka thlarau ca a ṭha a ti bantukin Bawipa vawlei ah kan tonmi vialte hna kan pawngkam thil a cangmi vialte hna hi Bawipa ka thlarau ca a ṭha tiin Bawipa kan thlarau ṭhawnnak a hmuh chinchin i cak chinchin in kar kan hlan khawhnak a ding caah nangmah nih lam kan hruai law Bawipa nang nih kan bawm ko tiah thla kan cam. Tuzun caan ah Bawipa hi kan na hmaika kan ralrat tik hin Bawipa nangmah nih kan kir lei ah nangmah na bia in kan kirter law Bawipa kan tuahmi vialte Bawipa kan theih dingmi thawngṭha zong Bawipa nih thlaw kan chuahpiak law Bawipa kan nunnak ah ṭhannak kan nei i santlaimi si khawhnak ding caah tuni kan in thangṭhatnak Bawipa na kut ah kan in ap ṭhan. Kan i lawm. Bawipa lam a kan hruaitu na si bantukin Bawipa kan nunnak ah kan tuahmi vialte vawlei kan nun chungah kan ruahmi kan tuahmi hi hihi Bawipa nih a lawmhmi si hnga maw timi nun kan hruaiter law cucun Bawipa fim kan chim law Bawipa chiaṭha thleidannak na kan pekmi nih Bawipa na sunparnak langhter ko seh. A ralami vialte kan nunnak kut kan ap ṭhan. Bawipa na sunparnak kha ding caah hi na fale hi vawlei kan nun chungah kan hmang ve ko tiah thla kan cam ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Thlichia le tilet a tho an thin a phang. Rili cungah Jesuh cu an lawng naih in an sinah kal. Kan nunnak lawng thlichia tilet nih a den. cungah a kan ven, a kan hruai zungzal ko. A dawtmi hna kan nunnak, kan in khawh lomi harnak, Bawipa nih a tei i lam a dong tiang a kan hruai zungzal. Rili cungah sangpalawng citin khualtlawngmi hna an tonmi harnak cungah Bawi Jesuh an sinah um cang. Dinnak hmun nuam cu an phan, an himnak cu Jesuh a si. Kan nunnak lawng thlichia ti le thlichia den, dinnak kan phak hlan thinphang dai loin. Jesuh kan sinah um ko, harnak kan tonmi cungah a kan ven, a kan hruai zungzal ko. Aa dawtmi hna kan nunnak, kan in khawh lomi harnak, Bawipa nih a tei i lam a dong tiang a kan hruai zungzal. Vancung lei ah nunnak lawng citin khualtlawngmi hna, harnak phun zakip hna nih a kan den i kan thin a phang. Sihmanhseh Bawi Jesuh nih a kan umpi lam a kan hruai. Kan nunnak lawng thlichia ti le thlichia den, dinnak kan phak hlan thinphan dai loin. Jesuh kan sinah um ko, harnak kan tonmi cungah a kan ven, a kan hruai zungzal ko. Aa dawtmi hna kan nunnak, kan in khawh lomi harnak, Bawipa nih a tei i lam a dong tiang a kan hruai zungzal. Tuchun zongah a biakinn chungah a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan amen ding ko e. Pastor timi title ka ngeih hlan ahcun kan van ti ah khin kan amen thang ngai rua ka ti na. Pastor timi title kan deih hnu ah hin Bawipa thangṭhat si ko seh kan ti zong ah hin kan amen kha din deuh rua ka ti. Tu he kam hai le pastor silo event van ti ta a hau ding phunphai in kum tu he tuchun ah Pathian nih amah thangṭhatnak caan ṭha kan serpiak. Kei zong Pathian bia chimnak caan ṭha ka ngeih caah khan ka Pathian cung zongah kai lawm. Zeicahtiah tukum hi hi kan a donghnak zong a dir khomi ka si zeicahtiah cun Laitlang ah khan atu kan chim bantuk khan a tlung ding ka si caah khan hmaizarh lei khin cun hika hin a dang nih caan an hman lai i kan rak kir hlan lo kha caan a hmang kho ti ding kan si lo. Minung nih khua kan khan i a donghnak a phi ngei cu cu Bawipa si zungzal caah khan hmailei kong kha aho hmanh nih kan chim khawhmi si lo i tuchun i caan Laitlang lei kan kir hlan te i ka tinmi ca zongah hin kai lawm tuk ti te kha van chim ka duhmi si. Tuchun ah minung tampi amah biakinn thiang ah Pathian thangṭhatnak ah kan chuak kho. Mino tampi zong amah hla thiang kan remh kho i sunglawi tuk. Pathian nih ka chim lengmang a kan ser tikah hin amah sunparnak caah amah thangṭhattu dingah sermi kan si caah hin biakinn phanh hi tlolh lo tein amah thangṭhat hi tlolh lo tein kan nunnak hi caan hmang ko hna sih ti kha a hmasa bik ah khan sawm kan duhmi hna si. Mino kan cawlcanghnak te tlawmpal te lawmhnak te thawngṭha ka chim hlan ah van chim ka duh. Zeicah ti si ahcun thawngṭha kan chim caan dah ti lo ahhin cun pulpit cung dir caan kan ngeih lo caah khan hika hin Khrihfabu dihlak nan cungah kan lawm tuk. Mino nih fenkawlnak lam tampi kan ngei lo. Subu te kan i pek hna i nan si khawh tawk tein Pathian ca tiin tampi na kan pek. Nizan zongah a hlan kan in keimah hmanh pastor ka rak luh hlan in rak timhtuah cangmi hikan kan hruaitu hna mino hna nih rak timhtuah cangmi ECYF concert zong nizan tluang tein kan dih kho. Mi tampi Khrihfabu hna nan rak chuak i kan lawm tuk hringhran. Nan pekmi vialte hi mino caah ti si loin Pathian caah a si ti kha ruat hna si law Pathian tu nih thluachuahnak nan dihlak kan pe ko hna seh ti te kha lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Tuchun ah hin Baibal ca kai thinmi cu zeidah a si ti si ahcun kan Cathiang Matthai dal sarih caang 20 le caang li in caang 20 le caang sarihnak te he tuzing ah i ruah hna si tiah kai thimmi Baibal ca a si. Minung kan nunnak ah hin a biapi cemmi thil pakhat a um. A biapi cemmi thil pakhat a um i cucu cu zeidah a si hnga tiah kan ruah kan lung chungin Pathian kha cu a biapi cem a si ko. Natein Pathian kha cu ruat loin zeidah kan nunnak kan pum chungah kan ti lai cu kan nunnak chungah hin zeidah a biapi cemmi a si tiah kan ruah. A biapi cemmi kan nunnak chungah a biapi cemmi cu kan nunnak a si. Kan nunnak hi a biapi cemmi si. Cucaah cun kan nunnak hi zei cungah dah kan chiah timi kha tuchun ah hin Pathian bia in ruah hna sih ti kha ka duhmi si. Hika hin Cathiang ka rel lai. Matthai dal sarih caang 20 le caang li in oh caang 20 le caang li in caang 20 le sang caang sarihnak tiang kha ka rel lai i caang 20 le caang riat le caang 20 le caang kuanak te kha ka sermon lai lo na tein ka van rel chih te lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hrenh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thase cungah a inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hrenh i a pur a rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Jesuh nih hi bia vialte cu a chim dih hna tikah mi zapi cu a cawnpiak hna ning kha an khuaruah a har. Zeicahtiah phungbia cawnpiaktu saya hna bantuk khan si loin hmual ngei ngai in a cawnpiak hna. Cathiang a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah i ruah hna sih tiah ka duhmi cu zei hmun ah dah na nunnak na innpi hi zei cungah dah na chiah? Zei bantuk cungah dah a um timi kha tuchun ah i ruah hna sih ti ka duhmi si. Hika hin Jesuh cawnpiakmi kan van relmi te kha zeidah a si ti si ahcun Jesuh nih tlang cung cawnpiaknak a ngeihmi a donghnak bik i a tlang a kawmnak a si. Jesuh cu mi tampi nih an zulh i tlang cungah khan a kai i mi vialte kha a cawnpiak hna. Matthai dal nga in dal sarihnak chung te hi Jesuh nih mi vialte kha a cawnpiak hna. Sermon on the Mount an ti i tlang cung cawnpiaknak tiah auhmi a si i hika a cawnpiaknak tikah hin thil tampi kha a cawnpiak hna. Kan van rel i kan van chim thluahmah cu a sau tuk lai caah khan hika caang dal sarihnak zawn te kha caang 33nak zawn te khan van char ta ka duh. Hika dal sarih caang 33nak in a van timi kan hmuhmi cu Cang 13 in cang 14nak ah zeidah a si ti si ahcun lam phun hnih a um. Lam pakhat cu kut ka bi, lam pakhat cu a kaumi. Kha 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 phun nih kha Jesuh nih a chim. Cang 15 in cang 20nak ah kan hmuh ṭhanmi cu theitlai phun nih a ṭha lomi theitlai le a ṭhami theitlai kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. Thil phun nih lengmang khan a kan cawnpiak. Dal 20 dal cang 20 le cang khatnak in cang 20 le cang thumnak ah kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun zumhnak phun hnih. Cu zumhnak cu a dikmi zumhnak le a dik lomi zumhnak. Cucu zeidah ka hmuh khawh ti si ahcun Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Phun hnih an um zumhnak. Pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa, Bawipa tiah a au vemi hna. Tahchunhnak ah Farasi bantuk, phungbia cawnpiaktu hna bantuk, Jesuh Khrih a zum duh ṭung lo nain Bawipa, Bawipa tiah a aumi hna miphun zong an um ve. Cun biaknak chungah a um ko nain chunglei taktak ah zumhnak taktak Pathian zumhnak a ngei ve loin Bawipa, Bawipa tiah a aumi Khrihfa biaknak chungah a ummi zong kha an um ve ti kha hika hin hmuh khawh kha si. Cun pakhat cu Jesuh Khrih zumhnak taktak a hmaanmi zumhnak kha a ngei i Jesuh Khrih nih pekmi zumhnak a tingcomi zumhnak kha a chim duhmi si. Zeicahtiah cun hika hin a biapi tukmi cu Bawipa, Bawipa ti aumi an um. Cu lawng si lo, an au lawng si loin zeidah an ti ti si ahcun a pakhatnak ah na min in Pathian bia kan chim. A pahnihnak ah an timi cu na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna. A pathumnak ah an timi cu khuaruahharnak tampi kan tuah hna na min in ti kha hika hin a timi zumtu ai timi kha an rak si. Natein Jesuh Khrih nih ka thei hna lo a ti. Tampi khuachia ṭhawl khawh. A zawmi zong damter. Khuaruahhar tampi tuah hi zumtu kan sinak hmelchunh taktak a rak si lo tinak kha hikan a langhtermi kha si. A biapi tuk. Hi nih a langhtermi cu a hmaan lomi damternak le a hmaan lomi khuaruahhar tuahnak tampi zumhnak biaknak chungah khan Jesuh Khrih nih a um timi kha tampi kha a langhter. Cucaah cun zumtu nih kan nun ah hin a ralrin ding a rak tam tuk. A bik in news te pawl ka ngeih tikah gospel thawngṭha thawngṭha phuangtu hna ka ngeih tik hna ah ram lakah ka zaangfah cem bikmi hna ram cu zeidah an si ti si ahcun Africa ram an si. Anmah ram tluk in Khrihfa ai timi zumhnak mipi mibu rammi lakah ka zaangfahmi hna an um lo. Zeicah ti si ahcun prophet ai timi an tam tuk ning le cu prophet ai timi hna cu mipi an hlen tuk hna ning hi khuaruahhar seh atu tiang zong a cang peng. Cozah nih zeitluk an doh hna zongah an doh kho hna lo. Zeicah ti si ahcun mipi kha an thluak an ṭawl dih hna. An hlen hna i damter khotu kan si an ti. Thla an camter hna a si lo le si lo khin an tuah hna i vanlawng tiang an cawk. Cu bantuk minung cu an rak tam tuk. Cun hna rammi ka hmuh hna ahcun ka nun nih a celh bak lo. Zeicah ti si ahcun zumhnak kha an pialpi hna ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Mi tam tuk an si. Mi tlawmte lawng cu si hna selaw kanmah Laimi lak zong ah cun kan um ve ko lai. Miphun dang lak zong ah kan um ve ko lai. Natein Africa rammi cu a million million in zultu an nei. Prophet ai timi hna, Deu a deumi prophet hna kha tam tuk an um. An cawnpiaknak ṭihnun tuk ning hi biakinn leng ah an chuahter hna i hramh tiang an member hna an ṭamter hna. Nan theih bel men lai makha cu an chim pah tawnmi si. Cucaah cun minung hi kan a bik in zumtu kan nunnak ah hin ralrin ding a rak tam tuk. Cucaah cun hika nih fiang tein a kan hmuhtermi cu zumhnak hi a deu le a ṭuh a rak um i cucu Pathian nih a phenh tikah khan ai fiang te dingmi kha si. Cucaah a pakhatnak bik ah kan thawngṭha chung kan luh hlan ah hin in sawmnak ka duhmi cu kan zumhnak Khrihfa kan zumhnak kan timi Pathian he kan i pehtlaihnak kan zumhnak hi i ruat ve tuah a check ve tuah a si law a deu mi si a tu dah a si timi kha a pakhatnak ah check ding in fakpi in Khrihfabu le a ngaimi vialte hna sawm kan duhmi hna kha si. Hika hin tlangcung cawnpiaknak Jesuh Khrih nih a tuah tikah a donghnak bik ah tlangkawmnak a hmanmi te caang 20 le caang linak. Cucaah ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifim pa bantuk a si. A cawnpiakmi vialte hna, tlangcung cawnpiaknak i a ngaimi vialte hna minung kha timi hna cu hi kan cawnpiakmi hna ka bia hi a ngaimi a ngai lomi ti kha a chimmi ka si. A ngaimi cu a tuahmi cu mifim pa lung cung i inn a sami pa bantuk a si tiah tiah a ti. Asinain cu ka chimmi ka bia hi nan ngaih ṭung lo ahcun, nan tuah duh ṭung lo ahcun, nan ngaihmi hi pakpalawng menmen a si i mihrut pa bantukin lungcung si loin thetse cungah inn a sami pa bantuk nan si ti kha hika hi bia tu in Jesuh Khrih nih khan a timi hna kha si direct si loin. Jesuh Khrih nih ben na bia a lakmi hi kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun inn satu mifim pa le mihrut pa Jesuh Khrih hi carpenter lehtama a si tiah khan Cathiang nih khan a langhter. Cucaah cun inn sak ning hi ai fiang tuk. Zei bantuk inn sak ah dah a fek timi lehtama a si caah khan Jesuh Khrih nih hin inn a sak lo hmanh ah lehtama a si i thil pakhat khat inn he ai pehtlaimi cu a tuahmi ti a si ti kha a fian caah khan ai fiang tuk i cucaah cun hi bianabia te hi Jesuh Khrih nih a lakmi kha si. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun two houses inn pahnih. Hika te hin hmanthlak te kan van zoh pah hna lai. Cawnpiak phun pah, sermon phun pah te khan kal khawh kan i zuam hna lai. Zeicah ti si ahcun a biapi tuk kan i fian a hau. Hika khin inn pahnih kan hmuh inn sakmi an i lo ngaingai. A leng cun a tang foundation kha cu van zoh rih hlah law a cung cun kha zei khi inn khi dah a fek deuh tiah a tanglei lang lo bakin inn tin ha ning law a fek dingmi kha zeidah a si ti kha nan thei kho lai lo. Thase cung i sakmi inn hmanh khi a fek deuh men lai tiah a inn zohnak cun nan ruah men lai. Hi bantukin vawlei cungah hin mi phun hnih kan um. Natein kan lo ngaingai. A caan ahcun thleidan awk kan ṭha tawn lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih thleidan awk a caan ah kan ṭhat lo caah kan a fiannak dingah khan zeidah a lak ti si ahcun belh ben na bia kha a lakmi kha si. Belh ben na bia cu zeidah a si ti si ahcun Matthai dal cang dal 33 cang 20 le cang lin cang 30 nak ah kan hmuhmi cu belh ben na bia. Thlai cu vorhtu pa nih a lo ahcun thlaici a vorh len i a vorh hna i a thaizing van phanh tikah cun a vorhmi lawng kha si ti lo. Thlaici he thlaici lo he belh he khan an rak ṭhangcho i hi ti zohnak ah hin kha zeidah thlaici kha zeidah belh a si ti kha a fiang ti lo. Cucaah cun an timi cu kan va kal lai i Bawipa hi belh hi kan phawi lai an ti natein thlaici vorhtu cu Jesuh Khrih si caah khan um ko seh. Tihin ṭhang ve ko hna sehlaw a caan a zat tikah zun caan a phanh tikah rawl ṭuan caan a zat tik tu ah hin a tak a si lomi tu cu kan hlonh dih lai i a tak simi tu kha kan lak te lai ti kha Jesuh nih bianabia ah khan a chimmi kha kan hmuh. Cucu Khrihfa zumtu ai timi kan nunnak zongah a ummi kha si. Zeicahtiah thleidan awk kan ṭhat lo ti si, si ahcun minung kan si caah hin a caan ahcun piangthar ai timi hna hi kan puar khun cu. Ka piangthar lo ai timi hna an fel tuk ṭhiamṭhiam ṭhan cu. Jesuh Khrih nih keimah nun Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Khrih nun bantukin ṭhen lengmang i amah lawh chin lengmang kha a kan fial na tein kan rak ṭhang lo. Cucaah cu kan nun kha zum lotu he thleidan awk pakhat hmanh ṭha lo. Kan duh ning paoh khan kan nung hna. Zeicah ti si ahcun Pathian bia taktak ah a hram kan rak bunh lo caah khan si. Pathian bia taktak ah khan kan rak pil lo i Jesuh Khrih tu nih khan a kan ṭhenter ding sana tein kanmah tu in kan zuam i kan tuah kho fawn lo. Cucaah cun thleidan awk ṭha lo ngaingai in inn pahnih bantuk khin kan rak um ve. Inn cu kan sak ve kan nunnak hi inn bantuk si i vawlei cungah hin kan sak ve ko. Tuchan lo bang ahcun AI le minung he thleidan khawh si ti lo. YouTube ah khin naite a lar tukmi cu AI bak nih hla a phuah i hla a sak i zeizong vialte a aw zong kha AI generated an ti AI bak nih a ser dihmi si. Justin Bieber aw an hman i a lar ngaingai. Million four dengmang an view cang. Thla ni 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 12 hrawnghrang te lawng ah khan kal rih. Cu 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 comment ka rel i mipi nih hin AI ma si Justin Bieber si an fiang nai sai lo. Justin Bieber ah an ruah dih. Justin Bieber ah khan an ruah dih caah khan an comment pawl zong khi ka rel i ka lung a ṭha lo ngaingai. Zeicahtiah minung hi Pathian nih amah mui lo in sermi kan si i hi vawlei cung tu ah hin amah sunparnak caah sermi bia in siseh awzai in siseh asinain atu chan ahcun minung nakin AI kha an rak mak deuh hoi cang. Ṭih a nung taktak. Ka rak chim bal cang kha hika pulpit cungah hin AI kong hi ka chim lengmang i nan hmai zong kan khap pah hna lo nain a biapi ngaingai mi si hmailei caah ṭih a nung tuk mi si. German German ram ah khin AI Khrihfabu dir cang. A min ah an bunhmi cu the future of the church. A ra lai dingmi caan i Khrihfabu cu hi ti bantuk in a kal te lai ti khi anmah nih cun an ruahchanmi kha si. AI church ummi zeidah a si ti si ahcun hika hin thangṭhatnak ah khan mipi an rak chuak ko. Hika hin projector bantukin an chiah i AI nih special in thawngṭha a chimh hna. An duhmi sermon kha an pek i an duhmi sermon ning te khan a chimh hna. Minung cu a caan ahcun kan sinah cu kan chim khawh lo caan um. Kan mur hna a laklawh caan um. Kan i pelh caan zong um. Nate AI cu an chiah ning tein a chim lai i ai pelh lai lo. Ai dak ai laklawh ti lai lo. Cucaah cun hmailei caan ah khin minung nakin AI kha an hman deuh caan hi Khrihfami zong nih um te lai. Cucaah cun zumtu kan nunnak hi ralrin ding a tam tuk. Kan nu le te cu van van ṭhat ti hi um lo ka ti hna ten nan van ṭhan te ta ko hna ning. Zeicah ti si ahcun Mirang hla ngaingai zong kan hmang lo i khi AI te pawl chat GBT ti bantuk khi bantuk zong khi kan hmang tuk lo i chat TBT ti sarua dah ka te khi zong kan hmang lo i nan nih cu nan luat ko. A hmangmi Mirang holh a thiammi caah cun hla kan ngai Mirang hla kan ngai i YouTube ah kan ngaih tikah khin a tuh le a sit kha rak tam tuk cang. Cucaah cun zumtu kan nunnak hi ralrin ding a rak tam tuk. Hmailei caan zongah khan ralrin ding a tam tuk hringhran. Cucaah cun hika te a pakhatnak te ah chim ka duhmi cu a biapi bikmi thil pakhat tu a um. Khika inn, inn ah khin thil a biapimi pakhat dannak a ngeimi um. Cute cu a pahnihnak ah kan zoh hna lai. Foundation. Khoika hmun ah dah hram a chiah timi kha a biapi tuk. Inn sak tikah hin a cung i nakin foundation a biapi deuh zungzal. Zeitluk hmanh in inn ṭha kan sak zongah a tang foundation um lo ahcun thli tlawmpal te a ra lai i a sawn lai i pur ṭhiamṭhiam lai. Kan duh le lung in zong sa ko sih, tlakrawh in zong sa ko sih. Kan duhmi in special thir zong in sa ko sih law a foundation a ṭhat lo i a foundation a feh lo ahcun a tlu ṭhiamṭhiam lai. Cu bantukin minung kan nunnak zong um ve. Cucaah cun a pahnihnak ah sawm kan duhmi hna cu khoika hmun ah dah foundation na chiah? Inn pakhat cu lung cungah chiahmi a si. Pakhat cu tise cungah chiahmi a si. Lung cung i inn chiahmi cu Jesuh Khrih kha a hmuhsakmi si. Biatak dawtnak kha a hmuhsakmi si i cu dawtnak Jesuh Khrih cungah cun maw na nunnak na innpi hi na chiah? Asiloah these cungah dah na nunnak na chiah? These nih a tahchunhmi cu vawlei hi a si ko. Vawlei cungah maw na nunnak hi na chiah asiloah Jesuh Khrih biatak chungah dah Pathian bia chungah dah na nunnak na chiah timi hi a biapi tuk hringhran. Zeicah ti si ahcun inn a dir na tein a hmailei i a ra te dingmi thil a um ṭhan ṭhiamṭhiam. Cucu cu a pathumnak ah kan zoh hna lai. A ra ṭhan dingmi cu zeidah a si ti si ahcun inn a dir ko, foundation zong ai chia ve ko natein an pahnih tein fek ngai in a dirmi an lo ko. Natein hneksaknak storm timi thlichia le tilet nih ni nikhat ahcun a rak rat hnawh te lai ti kha a fiangmi kha si. Hika Cathiang zong nih a timi cu Ruah, thli, tilian nih inn a van den tikah cun mifim pa inn sakmi le mihrut pa inn sakmi kha ai hliah ti kha Cathiang nih hika ah kan hmuhpiakmi kha si. Lung cung inn sakmi le thase cung inn sakmi kha thli a rak hran tikah khin ai hliahmi kha si. Lung cung i inn sakmi cu thlichia le tilet ruah a rak rat tikah khan a dir ko. Thase cung i inn sakmi tu cu a pur. Zeicah ti si ahcun a tang foundation kha si. A result a phichuakmi cu rawhnak thise cung i dirhmi inn cu rawhnak a si i lungpi cung i Jesuh Khrih cung i dirhmi inn cu hnangamnak, daihnak, himnak kha a hmu. Cucaah cun a biapi tuk hringhran. Vawlei cungah hin a zungzal in a hmun dingmi thil pakhat lawnglawng um. Zeizong vialte hi an rawk dih lai. Kan pum zong hi a rawk lai. Kan inn le kan lo zong hi a rawk lai. Kan ngaihchiah vialte zong hi an rawh caan a phan lai. Zeicahtiah cun a hmun lo dingmi thil an si caah a si. Natein a hmun dingmi thil pakhat te um. Cucu cu dawtnak a si i cu dawtnak cu Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun hika a rami Khrihfabu vialte hna, thawngṭha ai hrawmmi vialte hna, na nunnak hi zei bantuk cungah dah na chiah? Ngaihchiah chawva kan kawl lai. Pathian sunparnak caah. Rian ṭhaṭha kan ṭuan lai Pathian sunparnak caah. Sianginn ṭhaṭha kan kai lai i fimnak ṭhaṭha kan cawng lai i American president si kan zuam lai Pathian sunparnak caah. Na belte in cu thil vialte hna cu an hmun lai lo ti kha kan nunnak ah hin kan fian kha a biapi tuk. Dawtnak Jesuh Khrih lawnglawng a munmi a si timi kha a biapi tuk hringhran. Cu kan a fian ahcun rian kan ṭuan tikah khin kan rian ṭuanmi kha Jesuh Khrih cungah khan kan chiah lai. Siang kan kai tikah khan cu til cu kan a fian ahcun a mun dingmi Jesuh Khrih kha kan a fian ko ahcun kan sianginn kaimi kha Jesuh Khrih cung lungpi cungah khan kan chiah lai. Kan inn le lo zong kha a ṭha ṭha zong kha a rawk khomi a si caah khin a rawk kho lomi tu Jesuh Khrih cung i chiah kha a biapi tuk hringhran. Cucu cu tuchun caan ah fak piin Khrihfabu hika ah hin Pathian bia ai hrawmmi vialte hna sawm kan duhmi hna ka si. A donghnak bik picture te kha vang kan piah piak hmanh. Khi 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 sa ko. A rak a lo ngaingai na tein a caan a phak tik thlichia le tilet a rat tikah cun inn pakhat cu a pur i inn pakhat cu a tlu. Zeicah ti si ahcun lung cu vawlei ah thukpi in hram a tla i thlichia le tilet nih a rak den khawh lo caah khan cu cung i inn sakmi cu lung ruangah khin a him ve. A himnak taktak cu lung khi si. Amah a inn ah khin um lo. Natein thise cung i sakmi inn cu himnak a ngei ve ti lo. Chikkhat te cu a nuam tuk ko. A satu pa zong nih a sak lio ahcun ai nuam taktak. Fawizaang te khin a sak thluahmah natein lung cung i inn a sami pa cu thir in fak piin a hram a bunh khawhnak dingah a kut kok viar in lung kha a deng. Natein a fimmi si caah a den ko. Zeicah ti si ahcun atu caan nakin a ra laimi caan kha a biapi deuh tiah a hngalh caah khan si. Thetse cung i inn sami pa cu chikkhat ca a ruat i nuamhnak le mah hlawknak kha a ruah caah khan a sak thluahmah ko. Hmailei a ra dingmi khi a ruat bak lo. Thetse cung i inn a sami pa caah khin a sak lio ah khin mifim pa nih a hmuh tikah khin a ngaih a chia ngaingai lai. Zeicahtiah hmailei a rat te ah khin a inn kha thlichia le tilet nih a hrawh te ding kha mifim pa nih a rak hngalh cia. Tuchun caan ah u le nau Khrihfabu vialte hna kannih tah khoika cungah dah inn a sami kan si? Jesuh Khrih cungah hin inn sa ko hna seh. Noah kha inn lawng a sak lio ah khan a hmu thiam lomi caah cun mihrut pa a si. Zeicahtiah tlang cungpi ah khin Ti zong a phan kho lai lo tiah minung nih an ruahmi tlang cungpi ah khin inn lawng kha lian taktak in a sa thluahmah. Mi nih khan an nehsawh thluahmah ko. Zeicahtiah an fiang lo. Natein Noah nih cun ka himnak ding a si. Hmailei caan a ra dingmi ruah a sur i thlichia le tilet a rat tikah Pathian nih vawlei a hrawh tikah ka himnak ding a si ti kha ai fian tuk caah khin cu vialte cu hnu a chit tak i anih cu thidengmang in a chungkhar hna he lawng an sai. Kannih zumtu zong atu chikkhat ca lawng a nungmi kan si lo. Hmailei a ra lai dingmi caan a hngakmi a cuanmi kan si. A ra laimi caan ah hika te hin a result nak storm te kha tlawmpal tein van chim ta ka duhmi cu thil phun hnih in a um. Hi bianabia nih Jesuh Khrih nih a chim taktakmi cu final, the final judgment kha a chim duh cemmi kha si. Mi ni hmanung bik ah khin Mi vialte cu an um dih ko lai natein amah cung i inn a sa lomi, nunnak a chia lomi cu an rawh dih te lai i amah cung i inn a sami lawng an him te lai nak kong kha Jesuh Khrih nih a chim duh taktakmi cu si. Kannih zong a rawkmi vawlei ah kan um caah hin zumtu vialte hna Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu a rawk kho lomi amah cung tu ah hin bunh ve i kannih zong a rawk kho ve lomi Jesuh Khrih ruangah khan a donghnak mi ni minung bik ah khin rawh lo ding kha Jesuh nih kan Pathian nih a kan duhpiakmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A biapi tuk hringhran. Jesuh Khrih ah hram a bunh lomi lungpi Jesuh Khrih cungah hram a bunh taktak lomi cu belhṭhen bantuk te khan an ṭhang ve lai i nuam ngai in kar an hlang ko lai. Ni hmanung bik a phanh tikah cun an rawk dih lai zeicah ti si ahcun minung cu a rawk khomi kan si. Zeizong vialte hi a rawk khomi si caah khan Jesuh Khrih cung tu ah hram an bunh lo caah khan a rawk te dingmi kha minung kha an si ve. Cucaah cun Jesuh Khrih cungah bunh hna si a pahnihnak storm. Final judgment kha cu a chim duh taktakmi si natein ruah awk a ṭhami cu hi vawlei kan nun chung zongah hin Jesuh Khrih ah hram kan bunh taktak lo ahcun hnangamnak kha um kho taktak lo. Ngaihchiah chawva kan kawl ko lai. A ṭha tukmi sinatein Jesuh Khrih sinah hram kan bunh lo i amah cung tu ah kan um lo ah khan cun kha vialte an rawh tikah khan kan ngaihchia ṭhiamṭhiam ṭhan lai. Kan unau, kan nu le kan pa hna nih a kan kaltak tikah khan Jesuh Khrih cungah hram kan bunh lo ahcun cu nih cun kan nun a kan hrawh dih te lai. Harsatnak storm, thli le ruah, vawlei cung harsatnak vialte, tahchunhnak ah Israel cung i nai Iran nih a kahmi kha Kualambat cungah van zuang selaw, zei bantuk dirhmun dah kan dir hnga ti kha ruah lo awk a ṭha bak lo. Van cungah in rocket hi a vorh bak in ai vorh. Cu dirhmun cu vawlei cung hi kan phan te lai lo ti kha US zong ah chim awk a ṭha lomi si. Cu bantuk caan kan phanh te zong ah cun hnangam tein a fimmi pa lung cung i inn a sa i a inn chungah thli le ruah a sur zongah hnangam tein ummi pa bantukin hnangam tein kan um khawhnak ding ah cun hi vawlei kan nun chung zongah Jesuh Khrih cungah inn a bunh peng zungzalmi Jesuh Khrih pakhatnak ah a chia zungzal dingmi kan si hi tuchun caan ah sawm kan duh hna i nolh ṭhan ka duhmi si. Sermon on the Mount timi tlang cung cawnpiaknak Jesuh Khrih nih a chim tikah hin ka bia a ngai i a tuahmi cu mifim pa bantuk an si i a ngai lo i a tuah lomi cu mihrut pa bantuk a si a timi kha a biachimmi cu zei pawl dah a si? Tlang cung cawnpiaknak ah a chimmi pawl hna cu dawtnak, ngaihthiamnak, pakhat le pakhat zawnruahnak, Dingfel tein nunnak kha tlangcung cawnpiaknak ahcun Pathian pennak chungah cun hi bantuk nun hi a si awk a si timi kha Jesuh Khrih nih khan a cawnpiakmi hna kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih cungah inn a sami kan si hi a biapi tuk i dawtnak kan ngeih hi a biapi tuk i pakhat le pakhat ngeih kan kan ngaihthiam hi a biapi tuk i pakhat le pakhat san a tlai lomi hna kan zawnruah hna i a biapi tuk i dingfel tein hi kan nunnak vawlei ah hin kan num hi Jesuh Khrih nih biapi tuk in a kan cawnpiakmi kha si. Cucaah cun a donghnak bik ah tuchun ah a rami Khrihfabu vialte hna, thawngṭha Pathian bia ai hrawmmi vialte hna, kan nunnak ah a zungzal in um seh, zeidang kan i cinken lo zongah thil pakhat pahnih a cinken usih ti ka duhmi cu khoika chungah dah kan nunnak inn hi kan chiah. A rawk kho te dingmi vawlei thil le vawlei chawlhawn ah maw kan nunnak kan chiah, asiloah Jesuh Khrih cungah dah kan nunnak kan chiah. Vawlei thil vialte cu a rawk te ding an si caah khan a rawk kho lomi Jesuh Khrih cungah hin kan nunnak chia hna si law kan nun lio zongah kan hna ngam seh law kan thih hnu zongah kan hna ngam ko seh ti kha tuchun caan ah fak piin hrawmh kan duhmi hna si. Nan dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Ṭha taktak kan lawm tuk. Tu thimnak tu chun ah kan pastor nih kan forhfialnak kan tuahmi kha tu na ṭem tein duh thimnak a kan pekmi khan zeidah nai thim lai timi te kha van ruat ti kha van duh. Tu cu kan caan dih ko cang ca khan caan hnihnak kan pe lai i hi mi vialte Khrihfabu vialte Bawipa nih chuahnak an pe ko hna seh. Tampi kan i lawm.